ke ngoku njengabanyulu abakathixo. Amen. Ndiyajoyina nam njengomntu andiziwenza nto ke amazwi ngoba kanti uyasazi thina singoomama bokuthanda. Ngela xesha lesifumene nembalelwano nokuthi komiti yasekhaya ngele xesha nincokola ngale mini yanamhlanje sahlala emthandazweni sacela uThixo ukuthi azenze into yokubana sibe khona kule ndawo ngoba kudala siyilangazelele iminyaka mininzi tatam sinqwenela ukubana sambathe njengabanyulu abakathixo ngoba bekufudula kunjalo kakade kodwa kwafika iCOGHD yasibambezela. Ucacisile kutata kule ndawo ngokwambatha njengabanyulu abakathixo kodwa ndithanda isihloko sale ndawo mama yethu uthi lo mbhali iziqhamo zokuvuka kunye noKristu. Esi sihloko ke sichaza yonke le ndawo tatam ngaphambili. Ezi ziqhamo zokuvuka noKristu zezi zibalwa apha ngezantsi. Ukulala, ukuzeka kakhulu, ukuthandana bethetha ngako kule ndawo utata uvayisi. Esithi kubalulekile ukuthi sithandane njengabantu abakhothithiko. Sithande futhi nabantu abakude nofefeni kwaThixo ngoba lwasilanda kude thina kuqala uthando kwaThixo. John 3 verse 16 wasinceda uThixo. Ndikhe ndajonga enye incwadi kaExodus. Ndicinga into yokubana njengegoduka xa kuzogoduka usithi sizobopha imithwalo yokohlukana. Ufika ixesha lokukhululwa kaMasirayeli eYiphuti. Exodus 12 andizuyenza kodwa ndithanda indlela uThixo ayenza ngayo le nto bomama bam. Kudala zifika izibeto ajike uFaro into ebeyithethile kuzabakhulula abantu bakaThixo kodwa xa kufika esi sibetho seshumi yangasisibetho sokugqibela ngoba kwabhubha amazibulo endlini kaFaro kwabhubha abantu endaweni yonke ngenxa yento yokubana engeva engafuni bakhulula abantu. Kodwa sithi sawufika esi sibetho ndiyayithanda into ayenzayo lomfo ubiza uMoses noAaron athi mabeze azobaxelela ukuthi hambani kodwa nincede nindisikelele. Xa ndawuyeka tatam xa sawubopha imithwalo yethu sigoduka andazi okokuba lo nyaka uphethe njani. Andikwazi into yobana njengoba uvayisi sebechaza ukuba yaze yenza njani iCOGHD kuye uba wena ubalisa ntoni na. Ngamanye amaxesha bendicinga into yobana sawuthi sifike emveni kweCOGHD mhlawumbi ibikhona into uThixo asibonisa yona esitshintsha kuyo kwezinye iindlela zokuhamba ebezihamba ngazo. Andiyazi into yokobana ithini indawo oye wadibana nayo noThixo ngexesha ubanjwe yiCOGHD okanye ucinga into yokobana ayikubambanga iCOGHD momoyele kanti iyakutshintshi. Ngoba singabanye sisemakhandisimane kanti kumele ubana khange siye kwagqirha sijonge ukuba sikufumene. Wasinceda noThixo singanamasalela kule ndawo sibulela uThixo sithandayo utsho adivayisi kule ndawo akasiyeka nguThixo kuba silungile wagqithisa abanye bethu. Akasiyeka nguThixo into yokobana sisenza kakuhle kuye kodwa uThixo ufuna into yokobana masijike kwiihambo zethu ezingezizo kodwa sijonge yena kanye khona ukuze ezi mpawu zokuvuka naye zibonakale kuthi uthi umyalo zethethwa ngutataVayisela batsho bafuna abantu ukuthi sombethe njani. Ingeke ukuthetha kwethu kuphela kodwa lehambo yethu nokwenza khona ukuze abantu babone ukuthi uKristu uvuke nathi. Ndiyathanda ukuthi ke xa sizagoduka sibophe unomkhonzana bethu kwindawo zethu noba bawugodukile kodwa xa kuzophela unyaka ucinga into yokobana xa kuqala u-2023 ndabe ndivethe ezinjalo. Xa kunokwenzeka lo monyulwa kaThixo kufunwa yena ingaba ndabe ndizombethe nyhani ezizofuneka zombathiwe. Kufuneka sithathe a step of ourselves sijonge into yokobana sindawoni na ubudlelwane bethu noThixo. Phantsi kobudlelwane
bawupresident obakhiwayo xa sizabona benye sikhumbula apho sisuka khona uthixo sibabala singotata singomama silulutsha sizintombi sekapa lethemba wanguthixo angasinceda asombathi singubo yakhe yothando eyoxolo eyobulali nokuzeka